أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьелъ рукӀаноб ревностила ва гъиратила абураб жоялъул бицун бащдаб дарс ун букӀана нилъер. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إني لغيور وما من امرئ لا يغار إلا منكوس القلب». Живилаха гъират бугев, ревность бугев чи вугилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цониги чи вукӀунарила жиндир гъират гьечӀев, гьесул ракӀ бугила гӀаксаб бугеб жо. Кколедухъ хӀалтӀулареха, гьав хӀасил наоборот хӀалтӀулаб бугила гьесул ракӀ. Мисалалъе, гъоб гъиратила абураб ревность бугев чиясул къагӀида щиб? Мисалалъе, гъос жиндирго чӀужу йигеб бакӀалъе бихьиналги риччаларо, бихьинал ругелъул чӀужуги йиччаларо. ЧӀужуйила абун гуроха, гъосда жаваб кьезе кколел чагӀиха. Эбел йикӀа гъой, яц йикӀа гъой, яс йикӀа гъой, цинги жинца жаваб кьезе кколел чагӀи. Гьединго хӀажат гьечӀогон къватӀиегиха, бихьиналъе жоязе гъой йиччаларев чи, гъов чи вуго гъират бугев чи. Цинги гьадинго, мисалалъе, гъоб бокьаралъуе чӀужуги йиччалев, цинги бокьа-бокьаралъуе жоян гъой толев чи, гъов чи гъират бугев, гъов ревность бугев чи гуро гъов, цӀукӀу вуго, бокьа-бокьаралъуе йикӀунаро чӀужу. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀехон буго жиндирго яс ФатӀиматиде: «أي شيء خير للمرأة؟» Бищун лъикӀаб жо щибила чӀужугӀаданалъейила цӀехон буго. ФатӀиматица абун буго, разияллагьу гӀангьа, гьелда бихьинчи вихьунгутӀиги бугила, гьей бихьинада йихьунгутӀиги бугила. Гьеб бугила бищун лъикӀаб жо чӀужугӀаданалъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, данде къан йиго дой. Цинги абун буго, наслуйилаха цоцадасан букӀунеб, жиндасан йигилан мунила абураб магӀнаха. Цин додинаб цӀодораб, бегӀераб, додинаб калам къокъаб магӀна бугеб жоха. Долъул доб абураб жо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъикӀаблъунги рикӀкӀун буго. Гьанчи доб нилъер, диналъул вацал, хал гьабеха, бугеб унтилъи доб. ТӀаде чагӀи рачӀараб мехалъ бихьиназул бугеб унти. Гьасул чӀужу ккола гьасда цебе, гьасдаги гьасул гьалбадаги цебе квен лъезе ячӀине, гьазие чайги тӀезе. Жинцаго щай хутӀоларев? Гьасул чӀужу чияр чагӀада цее дуе нахъе хьвадила. Гъоб жо гьаб сагӀаталда босани, цо дагьаб рекӀелъ жо бугев чияс жиндир чӀужу дуе нахъе хьвадизе толаро. Жинцаго тӀе. Гьанчи нилъер цо-цоязул понятие буго, гьанчи чӀужуялъ тӀечӀогонха, гьас тӀуна, гьас жинцаго чай тӀун квен баччанани, цо-цо гӀолохъабазул уровень букӀине гъовилаха чӀужуялъухъа хӀинкъарав, цӀукӀу вугила гъов. Гъос квен лъун, гъос рекъе абунаниха. Ну, палхӀасил, подкаблучникха. Гъозул понятие буго. Гьанчи нужеца хал гьабе, диналъул вацал. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисищ нилъеца цебе абилеб? ФатӀиматица абураб рагӀищ нилъеца цебе абилеб? Цо лъабго-ункъо подлецасул рагӀищ цебе абулеб? Живго лъихъ гӀенеккулевги хал гьабехо. Подкаблучник дов вукӀуна, дозда цее дой чай тӀезе дов танани дов. Тоге хахо, чайги жинцаго тӀе, долъие доб цебе рачӀарал гьалбада квенги лъе, цинги столги бацӀцӀе жинцаго, доя гьасул чӀужу щиб буго? Чияр бихьинада цееги къулун, доб бацӀцӀун гьабула. Гурин, долъ бацӀцӀине кколебни гъират гьечӀев чи вуго. Гъират гьечӀев чи аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьуларо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀаксав вугев чи вугин гъов. Гьа, руччабазул щиб унти бугеб? Гьеб буго бихьиназул унти. Основной гьаб заманалда бугеб бихьиназул унти гьаб буго. ТӀаде чагӀи рачӀинда чӀужу ахӀула, ялъуни асда аскойги гӀодой кӀун марго рицун гьекӀине дой щивали лъаларо чиго. Нилъерни цо-цо гьечӀеха халкъалдаго сурараб, маслигӀат гьабулелъулги гьенир бихьиналги тун чӀужу ятула кӀалъал. Цинги жедерго уровень лъаларогоха. Гъоб рокъо бихьинчи вугони гьединаб жо букӀунар. Руччабазул бугеб унти буго, диналъул вацал. Гьанчи цо дагьал дол ясал гӀураб мехалъ, дол рукъалде инчӀогон хутӀилеллаги абун, хаду-хадурги гьарун росоги сверула, цоязул ригьнадасан раккун ратула, цо жо гьан батула. Рукъалде ине хъвараб лъимер, яс. Аллагьас долъие рукъалде ине хъван батанани, подвалалъуеги тӀамун, 10 кӀул тӀаде баянги дой рукъалде ун. Нужеца гьелъул ургъел гьабге. Амма нилъеца суннат цӀуне. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабураб къагӀидалда ясал руччаби цӀуне. ЦӀуничӀони, диналъул вацал, цо къоялъ гьечӀи, дуца бухӀараб магӀу тӀезе ккола, доз цо къадараб жоги гьабун. Щай дуца мукъаддимат, доб цебесеб гьитӀинаб жойилаги абун тун. ГьитӀихӀинабила сан абичӀон тун, гьитӀинаб жо тӀаде ячӀарада це парпадизе тун, гьитӀинаб жо гьение жиго цоялъуе йиччан, гьитӀинаб жо гьений батӀаго вечералде ани щибила йиччан тун, гьитӀинаб жо подружкабигун Махачкалалде, цин цо къоялъ Махачкалалдаго хутӀараб мехалъ, ялъунани вечеринкалдаго хутӀараб мехалъ, цинги букӀуна бухӀулеб магӀу тӀолеб къо. Жинца берцилан хьихьунлъидал лъойкӀарай йикӀинчӀо. Берцилан хьихьарани, дос долъул тӀалаб гьабулан. Гьав руго нилъер гьанир ругел цо основной гӀаммал унтабиха. Киназулъгоги рукӀунищха, рукӀунаро, киназулго цо-цо вукӀунелъул чи миллат гьабулевги. АсхӀабзабацайила, мисалалъе, доб дозул къадалда ругел, нуцӀбуда ругел картӀа рахчуланила, дорасан чӀужаби къватӀире раккун гурцӀе, доза къватӀиб бугеб жого бихьун гурцӀеха. Гьанчи нилъер телефоналсан дуниял рагӀалги бихьула, гъоздаги нилъедаги батӀалъи гьечӀо. Цо къоялъ МугӀазида, разияллагьу гӀангьу, жиндирго чӀужу йихьунго гордо инсан къватӀие яккун, дос долда кьабун буго, цинги мун щиб зина кколейилан абун. Доб батӀаго гордо инсан яккун дол щиб гьабилеб? Просто доб жо буго хӀажат гьечӀеб бакӀалъе дол раккарун гуртӀизеха, хӀажат гьечӀеб бакӀалъеха. Гьединго цин цо къоялъ дов МугӀазидаго бихьун буго, досул яс йикӀвен ятанги, щив йикӀвен ятанги, жинцаго квараб гӀеч цояхъе кьолаха, цо бихьинахъе кьолаха. Дос долъухъ кьабун буго долда. Щай гьалъул кверги гъвараб, гьалъул кӀалги гъвараб гӀеч чияхъ щибулаха. Цинги додинаб жо, мисалалъе, доб буго гъираталъул жо. ФалхӀасил, гьай отдельный жо. Гьанчи нилъер заманалда цо-цоязул до того гъират буго баккун, гӀакса гъират хагъу, гьасу досу габунирги ран гъозу ясал рукӀуна кьурдиларгилаги абун, гьа, инсуе авараг кӀуна, ребла вечер бугилезул. Додин гуронани чӀоларел дол, цинги ратанани, дозул лъикӀаб ретӀел босе бегьуларо дозие, лъикӀаб ретӀелги босун, цинги дол квешквазе къватӀире рахъунел ругонани, доб асрияб ретӀел ретӀун танани, долъулъ жанир хутӀула дол. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир заманалда руччабазе изну кьун букӀун буго машгидалде рачӀине. Амма имам Гъазалияс абулебго, гьанчи нахъ, дол нахъ чӀвазе лъикӀаб бугила цо гӀажизал, херал руччаби хутӀун. ХӀатта доб ГӀайшатица, разияллагьу гӀангьа, абун буго, аварагасда лъалеб букӀараанила руччабаца гьабураб жо, досда хадуб, дос дол вообще нахъ чӀвазе рукӀанила машгидалса. Щай доре инаго батӀа-батӀал жал гьарун, нусго батӀал жал гьарун. Аварагас гьединго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дозие изну кьун букӀун буго, цин дол гӀид къояца цинги къватӀире рахъине, амма росасул разилъи гьечӀого рахъине бегьулар. ГӀидаца нилъерни доб гӀидалде руччаби рачӀуней гӀадатги гьечӀо. цо гӀагимаб, я къурбан къоялъул, я кӀалбиччан къоялъул гӀид гьечӀеха бихьинаца нилъер организовать гьабула, гьебцин нилъехъ хутӀиялде шукру гьабизе ккела. Цинги доре нилъер руччаби рахъине гӀадат гьечӀо, амма рахъине изну кьун букӀунго, амма цо бихьин, гьал росабазул изну къварагӀунила. Кин букӀаинги, мисалалъе, цо гӀадан йикӀунари, цӀунарай гӀаданила абулалде, лъикӀай гӀадан, цинги цо лишний жо абулари, долъие бегьилила къватӀие яхъине, амма рокъой чӀей, долъиецин лъикӀаб бугила, цо ишун цо кӀвар бугеб жоялъе гурони, къватӀире рахъунгутӀи лъикӀаб буго дозе. Мисалалъе, доб хӀажат гьечӀеб жоялъул къватӀире гӀемер рахъаранани, сверданани, дозул цинги доб къимат холеб жо хачӀареб буго дозие доб, гьединго цо квешлъиялде рачунеб жоги. Гьанже руччаби, мисалалъе, диналъул вацал, къватӀире рахъинчӀогон, рорчӀизеги рорчӀуларо цо-цо руччабиха, щайин абунани, дол бихьиналилан ругел матарал рукӀуна, дол гьанже рачӀарал детский пособиялги кванан, центрги хьихьунха. Цинги дол лъималазеги щоларо дозул, дой чӀужуялъеги щоларо, цо жо бичизе, цо жо босе, цинги дол лъимал хьихьизе ккун рукӀуна хадолъ, досги хьихьичӀон. Гьанже додинал руччабазе дов росас жаваб кьелеха дозул. ГӀузру букӀина дозул къватӀире рахъине, амма дов росасда тӀаса дов инаро. Амма додин къватӀие яхъанани, яхъинчӀогон рес батичӀонани, цинги гьание дое гьакӀан инчӀогон, цинги бихьиназул гьурмахъ балагьун инчӀогон, гъодин ине лъикӀаб буго чӀужугӀаданалъе. Мисалалъе, бихьинчиясе чӀужугӀаданалъухъ балагьи гьечӀеха, вообще балагьизе бегьуларо, хӀаранаб буго чияр чӀужугӀаданалъухъ балагьизе. Долъие додина хӀарамлъи букӀунаро балагьизе, цо карагьалъиялда сверухъ гьедин буго гӀалимзабаца абун букӀанги долъие балагьизе лъикӀаб гьечӀо. Гьединго цинги чара гьечӀеб жо, мисалалъе, руччабазе ишун чара гьечӀеб жоялъе къватӀире рахъани рахъине бегьулозие, рахъинчӀогон рорчӀуларел хъизанги хьихьун ругел руччабазул хӀукму батӀайиса букӀинаха. Дозул батӀайиса букӀина, дозул жаваб дозул росабаца кьечӀогон Аллагьас дол толаро. Щай, щиб, кин. Мисалалъе, цойги цо гъолдаса важный ишалда рос ватанани, цинги цо жо ургъизе бегьилаха гъозиеги, а так, расги хӀалтӀиги гьабичӀогон, цойги жоги гьабичӀогон, свердила росги, лъималги чӀужуги жалго жедецаго цо хӀебтӀун рукӀунеб система, гъоб шаригӀаталъ цебе биччалеб жо гуро. Хадусеб дарс нилъеца, иншаллагь, нафакъа кьеялъул, кин чӀужу хьихьизе кколей гьелъул бицина. الحمد لله رب العالمين.